Masana bwino alero lolemba ndipo ndafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC. Dzina langa ndine Simeon Boyce, kwa poyamba naye mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wakumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis kulikulu la mpingo ku Vatican lero. Msonkhano waukulu osankha atsogoleri atsopano mchipani cha DPP watha pomwe chipani chitsopano chasankha adindo atsopano. Ndipo munkhani za masewero a Felix Mlusu ndi Amese Kamanga apambana pa mpikisano wa chaka chino wa masewero a golf wa Waniko. Chiyambe ndi nkhani yakuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis kulikulu la mpingo ku Vatican. Dr. Chakwera wakumananso ndi mlembi wa Vatican a Pietro Parolin, ndipo Dr. Chakwera anakayenderanso tchalichi chachikulu cha Katolika pa dziko lonse. Ndipo masanawa Dr. Chakwera akhala akukumana ndi mkulu wa bungwe la Food and Agriculture Organization. Blessings Kanache ali komweko ndipo akutipatsira ripoti. Akuluakulu a Vatican anatenga mtsogoleri wa dziko la Malawi kupita naye kukayendera St. Peter's Basilica, chomwe ndi tchalichi chachikulu kwambiri cha mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi ku Vatican. Chomwe chili ku Vatican kumeneku Dr. Chakwera anawaonetsa zambiri zokhudza mbiri ya mpingowu komanso chiyambi chenicheni cha kachisi ameneyo amene adayamba kumanga ndi Constantine mzaka zochuluka zapitazo. Ndipo masanawa President wa dziko la Malawi akumana ndi mkulu wa bungwe la Food and Agriculture Organization FAO lomwe limaona za chakudya pa dziko lonse lapansi, lomwe likulu lake lili kuno ku Rome dziko la Italy. Blessings Kanache, MBC News, Vatican. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ali mu mzinda wa Mzuzu kumene akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Poyankhula kwa anthu amene awalandira a Usi ku Mzuzu, iwo ati ndi odzipereka kuti anthu a mchigawochi akhale ndi mwayi olandira ngongole komanso chitukuko chosiyanasiyana pofuna kukweza chuma cha dzikolo, makamaka chuma cha derali. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa ulendo wake oyamba wa mchigawo cha kumpoto atangosankhidwa pa mpando wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, wati zinali zodabwitsa atamva kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamusankha pa udindo wa ukulu chomwechi. Dr. Usi wati aonesetsa kuti umoyo wa anthu osauka akumudzi ndi mtawoni momwe usinthe. Apa iwo ati akhala akukumana ndi akuluakulu a bungwe la NIF mchigawo cha kumpoto kuti athandize anthu ogulitsa malonda m'misika mu mzindawu kuti alandire ngongole ndi kutukula mabizinesi awo. Timaona nkhani ya NIF ndiye timanena kuti anthu ambiri akuvutika. Nakauza President anthu uku amati njala zinthu zikukwera zonse kwauza. Ndipo kama nkhani ya NIF tinati munthu amene iyi ovutikayi tikamuuza kuti pereka chikole atenge ngongole achitenga kuti. Ogulitsa tomato ndalama yochepesesa imene angalandire ndi 250,000 kwacha. And we are saying tipange zimene zozo with speed chifukwa anthu akuvutika. Kuphatikizapo Dr. Usi ati alibe nthawi yolimbana ndi anthu pa maudindo osiyanasiyana achipani, koma achilimika kugwira ntchito zotumikira anthu mdziko la Malawi. Apa iwo auza anthu ogwira ntchito mboma kuti adzigwira ntchito zawo mwachangu ndi mokhulupirika potumikira dziko. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu a chipani cha UTM mchigawo cha kumpoto, meya wa mzinda wa Mzuzu, mfumu yaikulu Thula ya mboma la Nkhatabe ndi ophunzira ku Mzuzu University anafika kumulandira wachiwiri kwa mtsogoleriyu. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Mkulu wa bungwe la World Vision kuno ku Malawi a Francis Dube ayamikira mfumu yaikulu Kayembe ya mboma la Dowa atikamba kopereka danga kuti bungweli ligwire ntchito zake mderali. Malinga ndi Dube, mfumuyi yagwira ntchito yotamandika makamaka pothandizira kulimbana ndi maukwati awana. Pomwe woka wadza ndi zambiri mu ripoti ili.
Bungwe la World Vision lakhala likugwira ntchito zachitukuko ku Lipiri mu dera la mfumu yayikulu Kayembe kuyambira mchaka cha 2006. Bungweli ati lathandiza derali pa zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kupereka madzi aukhondo, kumanga midadada yophunziramo, komanso kuphunzitsa anthu zachuma ndi kuyipa kokwatiwisa ana akadali ang'ono. Malinga ndi mkulu wa bungweli kuno ku Malawi a Francis Dube, mfumu yayikulu Kayembe yathandiza kwambiri makamaka pa ntchito yolimbana ndi maukwati a ana. Dube atinso ngakhale bungweli lamaliza kugwira ntchito zake mderali, pali ndondomeko zinanso zachitukuko zosiyanasiyana zomwe bungweli lidzigwirabe mdziko muno. Charles Chimombo ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Komiti amene takhazikitsa kunoko akhala akupitiriza chitukuko chimenechi, komanso MP athu kunoko takhala tikugwira nawo limodzi ndi chikhulupiriro kuti pambuyo pa zonse ntchito iyi ikhala ikupitirira malinga ndi makomiti amene takhazikitsa kunoko. Anthu ambiri kunoko akudziwa kasamalidwe ka ana kuti azikula mwathanzi, komanso kumbali ya za uzimu ana ambiri panopa ndiye kuti uzimu wawo ndokwera, chifukwa kuti ife monga bungwe la World Vision timalimbikitsa kwambiri kuti anthu azikhala mwachikhristu kapena muti moopa a Mulungu. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro Ananse Chaula Mdoko anayamikira bungweli pothandiza anthu mderali kuti azidziyimira paokha. Iwo anati ngakhale ndi zodandaulitsa kuti bungweli lamaliza ntchito zake mderali, anthu ali ndi kuthekera kopitiriza zomwe aphunzira. Ndipo phungu wa derali a Abel Kayembe anati zomwe bungweli lachita zikugwirizana ndi masomphenya mtsogoleri wa dziko lino pa chitukuko. Development approach or model imene wa World Vision amagwiritsa ntchito inali development model imene imapanga emphasize anthu kutengapo gawo pa chitukuko chimene iwo akufuna. Ndi zimene zonso ndizothandiza chifukwa ifeyo ngati kwa Senior Chief Kayembe kuno makamaka kulipiri ADP timasankha zitukuko zimene tikuzifuna. Ndipo mfumu yayikulu Kayembe yayamikira bungwe la World Vision pothandizana nawo pa ntchito zachitukuko, ndipo inatsindikanso zakufunika kothana ndi maukwati a ana. Bungwe la World Vision mwazina linamanga mijigo mderali, kumanga zipinda zophunziriramo, kuphunzitsa anthu kasungidwe ka ndalama, komanso kuwaphunzitsa ulimi wa makono. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Msonkhano waukulu wa chipani chotsutsa cha DPP tsopano watha kukomesaho mu mzinda wa Blantyre, pomwe chipanichi chasankha adindo atsopano. Mtolankhani wathu Arthur Chokoto wakhala ali komweko kutsatira bwinobwino msonkhano umenewu. Arthur, ndikulandire. Ndipo mwambiri Simeon. Msonkhanotu tamva zoti watha, sindikudziwa kuti ungafotokozere chani anthu amene akutionera makamaka pa zamene msonkhano wayendera, komanso mwina maudindo akuluakulu kuti apita kwa ndani. Dabwino msonkhano anautseka ndithu amene anali wa pampando wa komiti yoyendetsa msonkhano Dr. George Chaponda MEC, akuluakulu a MEC amene amatsogolera MEC Hastings atangolengeza zotsatira za chisankho zomwe anthu akhala kuponya kuyambira dzulo usiku mpaka na chakumpanda kucha. Nde Chaponda anayankhula kunena kuti akutseka msonkhanowo malo mwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Mutharika amene sanathe kubwera azipa zifukwa zina. Ndiye anavomera Chaponda poti nawonso ndi mmodzi mwa anthu amene agwa pa mpikisanowo, anavomera kunena kuti ayi apa atavomereza tione mtsogolo. Ndiye mwina mongotsolapo maudindo akuluakulu ena atsogoleri amene amawasankha pamenepo taona ndithu Peter Mukito akwasankha kukhala ndithu membe wamkulu wa chipani cha DPP atagonjetsa Clement Male. Joseph Mwanamveka domwe agonjetsa Chaponda kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho. Brian Saka awasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa DPP mchigawo chakummawa. Alfred Kangata amapambana kukhala wachiwiri kwa president wa DPP mchigawo chapakati atapikisana ndi Paul Kadama. Ndipo pa udindo wa National Organizing Secretary Samia Suleiman awasankha atagonjetsa Achimwemwe Chibungu omwe analinso pa udindowu mbuyomu. They are director of operations da Charles Mtaja nawo agonjetsa ena. The mkulu ona za malamulo pali wanyuwani pali achipiriro pinganjira agonjetsa Charles Muhango. Pa director wa mai pali amene na feature agonjetsa Rose Mbidi. The director wa elections ndi Mai Gladys Kanda agonjetsa Jean na Matanga. Director of youth wa mkulu wa Nyamata amene da Norman Sale anomani
Chisale tsopano director of political affairs ndaben pilo magonjetsa pali msisa mongo tsapo maudindo ena ochepa akulu ndiye zachitika kwambiri kwenezo awoteka tsopano anthu akubalika tsopano. Unakhapo ndi mwayo ocheza ndi akuluakulu ena amene agwawa? Akuluakulu amene agwawa sitinacheze nawo koma tinamva kuchoka kwa Chaponda amene ananena kuti ayi peyo ndi loleranepo kuona kuti zikhala modani zomwe zinangokuza kuti mwinatu akutengera chitsanzo chomwe zinachitika posikuda pajaso MCP chipani cholamula anachitanso msonkhano waukulu koma anapereka chitsanzo chabwino kuti ogonja anavomereza nkulolerana ngateneponso kuti anthu ena amene timayamvulana nawo ngati amabungwe amanena kuti zomwe zachitika chitsanzo cha democracy ikukula monganso momwe zinalili msonkhano waukulu wa MCP unalibe ziwawa ukuso unalibe ziwawa pamene ukonzekera chitsanzo cha mina zikupereka chizikizomechepeki kwa Malawi kuti ndizotheka ndithu kuchita zinthu zisankho popanda ziwawa kumachoka bwinobwino atavomereza kumalolerana. Ndikuthokozera kwambiri mzanga atatu khuphe kuti madzulo ano ukhale kutipatsira mwatsatanetsatane zonse zimene zachitika kumeneko. Ndithu simwekwesi motero ndithu ndikomwambiri. Nzathu ameneyo Arthur Chokoto amene ndithu kuyambira dzulo wakhala akutsatira ndithu msonkhano waukulu wa chipani cha DPP omwe umachitikira mu mzinda wa Blantyre ndipo pamenepo wangotifotokozera kuti panopa msonkhano watha ndipo anthu abalalika ndipo osankhidwa ndipo okugwa agwa. Tikatere tibweranso ndi nkhani zathu koma tikupatsireni mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis kulikulu la mpingo ku Vatican. Ndipo msonkhano waukulu wa chipani cha DPP watha omwe umachitikira mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero a Felix Mluso ndi a Messi Kamanga apambana pa mpikisano wa chaka chino wa masewero a golf mpikisano wa Nico. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Anthu okhala mboma la Mangochi ati akuyembekezera kutsika kwa mitengo ya zinthu ndi mayendedwe msewu wochokera ku dera la Chamtulo kukafika kwa Mkutumula ku Nchewu ukatha. Boma mogwirizana ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation likumanga msewu omwe ndi wa makilomita 79 ndipo udutsira maboma a Mangochi, Balaka komanso Nchewu. Alimi komanso asodzi ku Mangochi ati msewu omwe ukumangidwawo uthandiza kwambiri kamba kuti ndi wachidule potengera katundu osiyanasiyana kumsika. Trust Office and report. Msewu wa Chamtulo Mkutumula ndi gawo limodzi la misewu inayi yomwe ikumangidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Millennium Challenge Corporation zomwe ndi pafupifupi 612 billion kwacha. Anthu okhala mboma la Mangochi ayamikira boma kamba kusankha kukonza msewu ponena kuti alimi komanso asodzi apindula kwambiri. Timatisokoneza ndi zimenezo kuti mayendedwe ndi amene amapanga nthawi zina timakhola kuti mavenda kubwera amakhoza kutigula konkuno koma mitengo yokuba. Tomba imatha kuonongeka mwa changu malingana ndi misewu imene imakhalira koma papa ndi msewu ndoti msewu sizivunda komanso it's a fair fresh. Ndalama zimene timagwisa ntchito kuchoka pano kuzungulira msewu umene timagwisa ntchito masiku onse zikhala zosikirako chifukwa chonena kuti msewu umenewu ukhala wachidule kwambiri. Ndipo Senior Chief Nankumba yati ili ndi chiyembekezo choti alimi ambiri ayamba kulandira mitengo yabwino ku mbewu zawo kamba kuti azitha kunyamula katundu wawo mosavuta kupititsa ku misika yolongosoka. Amatenga somba kunyanja kupititsa ku mtunda fawo inu mukudziwa kuchilipa kubalaka kulibe nyanja so somba zimachoka kwathu timapita kumene anthu akamachoka uko amatenga chinangwa zimene kulibe kumalembo zimatengedwa sikuna lilonse anthu amayenda mene kucha chifukwa kunena kuti seuberewo siofunikira kwambiri. Bungwe la Millennium Challenge Account 2 lomwe likutsogolera ntchitoyi kuno ku Malawi lati msewu utsegula zambiri kuphatikizapo zitukuko zosiyanasiyana komanso ntchito zachuma. Dema Windo ndi mkulu wa bungweli. Mukatsegula malo nkuyika msewu waphula wabwino galimoto zokatenga katundu galimoto zotenga anthu kupita nazo ku sukulu ku tawoni ku misika komanso ngakhale ambulance kumene yokatenga matenda kupita nawo ku chipatala zimachuluka komanso zimayenda mosafulumira ndikuti miyoyo tiseva.
msewu wa chamtulo nkutumula omwe uli mbali imodzi yotukula madera osiyanasiyana ukudutsira kwa Senior Chief Nankumba ku Phililongwe, Naunje, Chikande ndi Handa m'maboma a Mangochi, Balaka komanso Nchewu. Trust Office, MBC Lilongwe. Boma layamikira bungwe la Center for Social Accountability Transformation CSAT kamba kophunzitsa ndi kulimbikitsa anthu za ulamuliro wa nzika. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa maboma ang'ono a Sylvester Gawamadzi ndi omwe anena izi pa msonkhano wa magulu okhudzidwa ndi ntchito yomwe a CSAT akugwira, yomwe maboma atatu akupindula podziwitsa anthu mmene angathandizire pa ulamuliro wabwino. Yamikani Makanga olemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndipo mulowoka. Kuyambira mchaka cha 2022 bungwe la CSAT lakhala likugwira ntchito zolimbikitsa anthu kutengapo gawo pakayendesedwe kaboma m'maboma adowa, Machinga ndi Mangochi kudzera mu ndondomeko zomwe bungweli linakhazikitsa. Izi akuti zathandizira kuti mabomawa athetse chinyengo pogula katundu msukulu za boma, kuthesa chinyengo cha makontraktala pomanga milatho ndi sukulu zosalimba, ndiponso kuwunikira makontraktala omwe alibe zowayenereza zokwanira kuti asapasidwe ntchito zachitukuko m'madera. Polankhula pa mkumano wa bungweli mu mzinda wa Lilongwe, a Sylvester Gawamadzi akunduna wa maboma ang'onoang'ono anayamikira bungweli pogwira ntchito yake bwino. Iwo analimbikitsanso mabungwe ena kuti atengerepo phunziro ndi kugwira bwino ntchito ndi makonsolo m'maboma onse a mdziko muno. Mmene iwowa akugwirira ntchito yawo zikuthandiza kwambiri kunena kuti anthu azidziwa udindo wawo, komanso azidziwa udindo wa duty bearers, chifukwa nthawi zina zake ngati sadziwa amapezeka kuti akulekelera kuti mina zina zimene sizili zabwino zizichitika. Moffat Phiri omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CSAT anayamikira boma powalimbikitsa pa ntchito zomwe iwo akugwira. Phiri anawunikiranso za mapulani omwe ali nawo ofuna kutengera ntchitoyi ku madera ochuluka. Project imene CSAT yakhala ikuchita implement maboma atatu adowa, Machinga komanso Mangochi kuyambira July 2022 mpaka pano mu August 2024 yakwanisa kuchita zinthu zambiri chifukwa chokuti nzika za maboma amenewa zatha kudziwa udindo wawo kuti azitha kulondoloza chitukuko chimene chikuchitika m'maboma awo, komanso mmene angagwirire ntchito pamodzi ndi adindo amene amayimilira ku council. So izizi zatithandiza chifukwa zotino liwu la anthu akudera lizamveka pogwiritsa ntchito line ya CSAT, komanso ubale wawo ndi adindo aku council suzakhala ujawazi wawa koma uzakhala ukugwirira ntchito limodzi kuti chitukuko cha maboma atatu awo chipite pasoko. Bungwe la CSAT linakhazikitsanso nambala ya lamya ya ulere yomwe ndi 3056 kuti anthu akayimba nambalayi athe kuneneza adindo omwe sakugwira bwino ntchito zachitukuko maboma awo. Izi akuti zathandizira kuti nzika za dziko lino zizitha kutengapo gawo poonetsetsa kuti adindo akugwira bwino ntchito zachitukuko. Boma la Malawi kudzera ku unduna ona zakuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu wakhazikitsa malo amene azilandirirako lamya zochokera kwa anthu amene ali ndi madandaulo pa nkhani zokhudza mtukula pakhomo komanso zina. Polankhula ku Lilongwe pokhazikitsa malowa nduna yomwe imaona zoona chisamaliro cha anthu, Mayi Jean Sendeza ati ichi ndi chitsimikizo chakuti boma likufuna kulimbikitsa njira zonse zothandizira anthu ovutika mdziko muno. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula akufotokoza. Kukhazikitsidwa kwa malo amenewa amene azilandira malamya okhudza madandaulo, mafunso zochokera kwa anthu amene akulandira nawo ndalama za mtukula pakhomo komanso za ntchito za mbwezera chilengedwe mwa zina chabe, kuthandiza kuti anthu amene akulandira ndalamazi asamayende mitunda italitali kukapeza mayankho, koma kuti m'malo mwake azingoyimba lamya. Iwo adziyenera kungoyimba lamya pa nambala ya 351 kwa ulere ngati ali ndi mafunso, madandaulo kapena akufuna kumva zina zokhudza nkhani imeneyi. Polankhula pokhazikitsa malowa mu mzinda wa Lilongwe, nduna yona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso zosamalira anthu, a Jean Sendeza anati ichi ndi chitsimikizo chakuti boma la Malawi pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera ladzipereka kwathunthu kuteteza miyoyo ya anthu amene ndi ovutika mu njira zosiyanasiyana. Iwo anapempha anthu ogwira ntchito pa malowa kuti azithandiza mwansanga anthu akayimba lamya komanso kuti adzipereka mayankho mwachangu chifukwa anthu amakhala akudikirira. Mmene timayenda m'midzimu, mmene timayenda m'makuka mosemu, tikapita
timakhala nazo zodandaula zotsamwitsa zimene anthu amafotokoza koma poti sitikhalapo tsiku lililonse kumakukako nchifukwa chake takhazikitsa ndondomeko yakuti tikhale nayo call center imeneyi yoti anthu akhoza kuyimba nthawi ina iliyonse akayimba azitha kuthandizidwa komanso akathandizidwa ife ngati kunduna amene tinapatsidwa mphamvu yoti ndi amene tizionetsetsa kuti kodi nkhani ya mtukula pakhomo ikuyenda bwanji komanso kuti kodi ikutheka zimene ifeyo kuti tizionanso kuti kodi pamene izi zikubwera mavuto akubwera chonchi ifeyo tichitepo chani. Mmawake nthumwi ya bungwe la UNICEF a George Juwao anati akugwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti anthu ovutika m'njira zosiyanasiyana akuthandizidwa ndipo kuti miyoyo yawo ikunka patsogolo. Amene tili ngati kuno UNICEF timagwira ntchito kwambiri ndi boma ndipo chinthu china chimene tikupanga so support kwambiri njonena kuti madando amene anthu akuperekedwa tizikhala pansi nkuona kuti madando amene akubwera mwansanga ndi ati kodi madera ena amene tikhoza kuchitapo kanthu ndi ati kotero ntchito imene zithandiza kuti tikamakhala kuti tikuwunikanso madandizo amene akubwera ndi mene anthu tikuwathandizira tithandize kuti anthu amene akulandira ndalama zimenezi athenso kumva kukoma ndi kuona kuti boma likuwathandiza ndipo likuwaganizira pa ndondomeko ngati zimenezi. Pakadali pano malowa alandira kale madandaulo okwana 1500 kuchokera mdziko monse muno. Pali chiyembekezo yakuti kukhazikitsidwa kwa malowa kukhala kwa phindu ku miyoyo ya anthu amene amalandira ndalama za mtukula pakhomo komanso pa ntchito za mbwezera chilengedwe kamba kakuti sadzivutikanso ndi kuyenda mitunda italiitali akafuna kupeza mayankho pa nkhani zokhudza izi. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. A Felix Muluso omwe anali nduna ya zachuma ndi a Mese Kamanga ndi omwe apambana mu mpikisano wa chaka chino wa masewero a golf wa Nico 1 kumbali ya mayi ndi abambo. Osewera golf okwana 72 ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisanowu omwe unachitikira ku mathero asabatayi kunchalo boma la Chikwawa. Praise Majawa ali ndi ripoti omwe akuwerenga Norbert Jameson. Mlusu wapambana na mapoint 39 pomwe wachiwiri wake anali Nathan Nkata ndipo Boniface Tiferenji anamaliza pa nambala yachitatu. Kumbali ya amayi Kamanga wapambana na mapoint 34 ndipo wachiwiri wake anali Faith Samati pamene Thoko Gafa anamaliza pa nambala yachitatu. Amlusu omwe anakhalapo nduna ya zachuma mdziko muno ati apambana kamba kakukonzekera mokwanira. Ine singwelera kuti ndipambane ndinesetsa ndithu kuti ndisamapite kwambiri kunja kwa kosi imene timasererapo chifukwa kupita kunja ndiye kuti kubwereranso kuti upite pakati pa kosi yokumavuta ndiye ndinayesetsa kuona ndithu kuti ndikukhala pakati pa njira imene timasererayo. Mkulu wa kampani ya Nico Geno Adon Beo Mandala wati kampani ipitiriza kuthandiza masewero wa mdziko muno. Monga ifaniko timakhulupirira kuti tsogolo la dziko lili mwa ana andi sizokhala zimene tapanga zothandiza ana ausewera gofu. Ngati mukumbukira miyezi yapitayi inatsegulira sukulu kumbayani yayikulu naononga ndalama zokwana 300 million kuti ana azikhala kuphunzira kuzakhala tsogolera mawu. Apanso mnyamata gofu awamene aonera amene asewera lero tikatenga masukulu zawo kuchita kompea ndi azibambo ndi azimayi amene asewera lero masukulu zawo atsogolo kale. Mpikisano wa chaka chino unalinso ndi gawo la osewera achisodzera. Pomaliza nkhani zathuzi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wakumana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse Papa Francis kulikulu la mpingowu ku Vatican. Msonkhano wakulu wosankha atsogoleri atsopano a chipani cha Democratic Progressive DPP watha. Ndipo munkhani za masewero a Felix Mlusu ndi a Mese Kamanga ndi omwe apambana mpikisano wa chaka chino wa masewero a golf wa Nico. Pezani izi komanso zina zambiri potsegula mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, tsamba la Instagram, komanso X. Munali ndine Simeon Boyce, tikuti mwakumana nonse.